Seo go d'iarrann bheadh mo mháthair agus gus dóisín dealán ana ach na trí fichead agus dócha hocht nó seacht nó hocht agus bheith meas an léin, culaith léin ins rud mar sin. Bhí ionchóg na sí inniu agus mar a bheadh gan oibreacha bheadh sé ag dul i mullach an stámh, bhí go tinn amach agus stámh te agus tú ní bheadh an an fuar bhí bhí fear eile te agus mar sin tháinig beirt orm Mr. agus fad fad maith. Seo cut lamba bheat go féime ag ciallach na meataigh suas chun na dtrí fichead go dtáinig dealán istoigh i bhfoch na meataigh. Bheadh seo ach go bheadh grúndaí fhiú ach go ceann na chíe ag ag cúl a chíe ag taobhanna na chíe agus sé sin a bheadh stiúradh naisic istoigh i bhfoch na meataigh suas chun na dtrí fichead go fhiú bheadh cuid Tha lamba paraifin 'na bhroinn agus sin an solas a bheadh agat ar son tine stochán a chíe. Tha iontach cuiteach ná smaoinigh tú air ag an am sin cha bhí na scoile san ach ina bád chin a bheith tine stoigh an uair sin ach go sa lá diu agus chan tú féin ceamara a dhéanamh scipe ar an lá diu i gcróc. Tha leis cho taobh 's a bheith tinneas doi chan ag cíochan gan mórán ta sholas agat go go agus chan eile chomh fad sin a dheas suas toiseacht na dtrí fichead den tháinig seo is doi ach sin agat deoch lamba bheachga agus lamba paraifin a bhreith. Bhuail mé Rachel seo an an Domhnach as na sí trí fichead agus bha tá na déanamh na pancakes bha mé suas a bhuaidh seo agus dúirt mé ó tá go díreach Rachel mar a tharla díomsa agus cheannaigh mé é san gcoinnigh mé gan bhaineannach déanamh Ciarraí sa bhaile ach An níl fhios a'm is siad ansin ach a bheinn díobh bhuel is mise mé mé go dtiocfaidh oíche anocht. Bheadh chomh doiligh is sin agus a dheacair mo nóis an déanamh pancakes agus ach a mé féin feadach an go leith fás chomh trom nó a mise fás lag. Is mise Archie Caimbeul na Bhfála ach amiteach ag iarraidh rud beag aois agaibh mar mo sheanathair Archie Mac Giolla Fhialáin nó Archie Mór Thuaidh mar b'fhearr bainneach ar a agus beagán mo stóraí a bheith ann. Bhuel, mar a bheadh go leor as na hoileáin anseo chaith ag obair ann i nGlaschú agus mar a bheadh go leor eile bheadh ag obair ann an ospidéal Innichen agus tha mi smaoineachadh is dócha gur e Dyke Bar an Paisric a bh' ann agus chíseamh dealbh dhe an na heo agus a colas go mba spaiteáil iad go deireadh mar fear a bhí go rísholach ann na taobh spaiteáil go fhiú. Tha aoinne na ghás or bhuel sé mo sheanathair a ann go deireadh fhéin ach cuideachta go bhfuil a tabhairt dealbh againn the ward ann an ospidéal Innichen ann sna 1930s agus go deireadh a colas a colas go maith go maith glan solas spaiteáil ar the ward acu. Agus go fhiú ba seo ann sna 30s ach mar a bheadh go leor eile go hársa chaith ag fheidhm ar son ar son an chogaidh nuair a bhrist an cogadh amach. Bha is an bha rud beag ná b'aosta ná a mhórchuid agus chaith gan seirbhís meiriceach agus coit is deabhaidh thaighdeálann a chaith a leon. agus bha ann an Afraice Thuaidh agus seo an bonn a thuair gach saoitear. a bheith ann in Africa Tuaidh. Dheadh cuid eile dheadh at bonn na bheidh at an Burma nó ann san ann san Roinn Eorpa ach go fhiú bheidh san ann in Africa Tuaidh. Agus seo an bonn eile a thuad a thuilleadh a thuilleadh saighdead nó maraithe nó cuid éicin ann san Airforce ag deireadh a chogaidh de 1935, 1939, 45 medal a thuad a thuad a thuilleadh duine. Ach go fhiú tháinig an cogadh go críoch agus bha mo sheanad bha sé bliana as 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 an arm ag ag am an chogaidh. Cha thuad é is folamh ag deireadh an chogaidh ba mí léamhadh as an leabhar seo go raibh a 1947 nuair a chuaigh amach. Ach seo rud leis an Conor, The Discharge Book, rud a bheadh fágáil in fheidhm thuas ar leabhar seo agus tá mé cinnteach is dócha go bhfaighidh beag an etiquette nó rud éigin nó cuideachta is son a dhul ar ais gan bheith a baineadh go fiú. Ach go fiú tá fheidhm ann theo. Lance Corporal é McClellan agus tá cuid de teisteanas a ghabh an d'oifigeach agus gíse teach beag ann man. Dé sort of character a bheann go fhiú. Ach go fhiú bheadh go raibh military conduct exemplary agus a fácann ag a diligent and conscientious worker who has carried out all his duties most satisfactorily and he is honest and trustworthy and highly recommended for civilian employment. Nuair sin thí le gach go fhiú agus ba imeachtach opas aici gus an dlice dhe bhíodh. Sé Figan seo san a bhí déanamh cáis agus san a bheith sin go dhéanamh ní bheith sin óg bhí mo mháthair go dhéanamh agus ní raibh mé féin suas i bliana sin bheith sin déanamh cáis a cuideadh a loit aici sna bhroinn agus bhí muid ag cur mhullach a cáis bhroinne muslin so gabh cuid mhaith is ann go bíodh d'uisce sé meangadh cheana túis bhí go meangadh teas agus a raibh béite aige idir cháis a dh'ithe tú, gáis a dhéanamh tú am a thaobh é bheith maith féin. Sé cabhlán nach raibh daoine ag déanamh gáis a diúthach. Sin mar atá.